Kulkas minibar 50 liter, cocok banget buat anak kosan. Dengan garansi di 5 tahun kompresor, 3 tahunnya jasa spare part, dan wattnya super duper lowat banget, cuma 85 aja. Dengan teknologi sudah microfrost teknologi, bunga esa tipis di bawah 1 cm. Memiliki 2 buah rak di bagian pintu, dan 1 buah rak kaca tempered glass. Ada freezer mininya juga, pengaturan suhunya pun paling tinggi di 7. Langsung cek temen di Keranjang Live.